Хуссар Ирыстоны адӕм 1920 азы тугкалӕн геноцид ӕмӕ Гуырдзыстоны гӕрзифтонг агрессийы фыдмитӕ куы бавзӕрстой, уӕд рӕсугъд фидӕныл ничи хъуыды кодта. Фӕлӕ цард абухгӕ донау размӕ лидзы. Адӕм сӕ хъӕутӕм здӕхын райдыдтой, ног цард аразынмӕ бавнӕлдтой. Ӕмӕ раст уыцы рӕстӕджы сӕр бахъуыд, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа прокуророн цӕстдарды институт. Ӕмӕ 1923 азы арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны прокуратурӕ. Дӕсгай азтӕ куы рацыд, уӕд та 1990 азты Гуырдзыстоны тугцъиртӕ ногӕй ӕрӕвнӕлдтой сӕ ӕвирхъау план сӕххӕст кӕнынмӕ, Хуссар Ирыстоны зӕххы къорийӕ фесафын, ӕмӕ уӕд ногӕй сӕвзӕрдис тыхджын ӕмӕ ӕнӕкомпромиссон орган, закъон куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕ цӕст дарын, уыцы бартӕ ӕнӕцудгӕ хӕстон-политикон уавӕртӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ республикӕйы хъахъхъӕнынадон фӕрӕзты барадон бындуртӕ фидар кӕнын чи фӕразы. Афтӕ 1995 азы 12 декабры арӕзт ӕрцыд хӕдбар Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон прокуратурӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмы скуынӕг кӕныны тыххӕй Гуырдзыстон кӕй уагъта, уыцы нысанмӕздӕхт политикӕ, гуырдзиаг фашизмы активондзинад ӕмӕ йӕ фӕстагӕтты экстремистон архайдтытӕ, тугкалдмӕ кӕнӕг ныхмӕлӕудтӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл, ӕппынӕдзух горӕты ӕмӕ хъӕутӕм ӕхсӕн бирӕнымӕц уды зиӕнттӕ ӕмӕ пырхӕнтӕм гӕсгӕ, нӕуӕдзӕм азты бындур ӕвӕрын бахъуыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон прокуратурӕйӕн. Хӕстон уавӕрты уӕвгӕйӕ прокурортӕ ифтонг кодтой закъӕттӕ дырысӕй ӕххӕст кӕныны хъуыддаг. Ӕфсӕддон прокуратурӕйы штат стыр нӕ уыд, ӕдӕппӕтӕй ӕртӕ кусӕджы: ӕфсӕддон прокурор, ӕфсӕддон прокуроры ӕххуысгӕнӕг ӕмӕ фӕдагурӕг. Республикӕ Хуссар Ирыстоны фыццаг ӕфсӕддон прокурор уыд Гатыгкоты Сардионы фырт Петр. Хуссар Ирыстоны автономон областы прокуратурӕйы тыххӕй куы дзурӕм, уӕд нӕй гӕнӕн ӕмӕ Петр Сардионы фырты номы фӕрсты ахизӕм. 1965 азы Саратовы юридикон институт каст куы фӕци, уӕд Гатыгкоты Петр йӕ архайд райдыдта Хуссар Ирыстоны автономон областы прокуратурӕйы органтӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр бынӕтты кусгӕ. Уӕд Сталиниры районы прокуратурӕйы фӕдагурӕгӕй суанг республикӕйы ӕфсӕддон прокуроры бынатмӕ. Петр Сардионы фырты архайдӕй бирӕ закъӕттӕ ист ӕрцыд, кӕцытӕ фӕстӕдӕр барадон бындур ӕрӕвӕрдтой Хуссар Ирыстойнаг паддзахаддзинадӕн. Дыууӕ минӕм азы Гатыгкоты Петр йӕ куыст адарддӕр кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ахуыргӕнӕгӕй. Уым фӕкуыста 14 азы. Сардионы фырт схъомыл кодта юристы ӕнӕхъӕн фӕлтӕртӕ, лӕвар сын кодта йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ зонд. Бон цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Дарддӕр Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон прокуратурӕ йӕ куыст кодта ӕнӕгаты Куты Петрӕй. Ардӕм кусынмӕ цыдысты ног адӕм, ног фӕлтӕртӕ. Хуссар Ирыстон хӕдбардзинад куы расидтис, уӕд фӕзындис ӕнӕмӕнг хъуыддагы саразын нӕхи фсад дӕр. Уымӕн ӕмӕ гуырдзийӕ тас уыдис, ӕрбабырсын, ӕрбалӕбурӕнӕй дӕр. Мӕнӕй тыххӕй хъуыди нӕхи фсад, цӕмӕй хъахъхъӕна нӕ бӕстӕмӕ адӕмы ӕддагон знӕгтӕй. Фсад куы сырӕзтис, уый фӕстӕ ӕнӕмӕнг хъуыддаг уыдис саразын ӕфсӕддон прокуратурӕ дӕр. Мӕ сырӕзтис 1995 азы. Хевӕдӕй абоны онг ӕфсӕддон прокуратурӕ сӕ скомджынӕй ӕххӕст кӕны, сӕ хӕстӕ сыл ис вӕрд ӕвдул. Хуссар Ирыстоны гарзджынтӕ арӕзт куы рцыдысты, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бахъуыд ӕфсӕддон прокуратурӕйы баконды сӕрдар. Кӕсы, куыд прокуратурӕйы органты сӕрмагонд уӕнг ӕххӕст кӕнджынис, ахӕм фӕнад ӕмӕ хъусдарджынис Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхтӕ сӕ куыст ӕмӕ службӕ Ирыстоны закъӕттӕм гӕсгӕ кӕной. Афтӕ ма ноджыдӕр ӕфсӕддонты бартӕ ӕмӕ сӕрибардзинад закъонмӕ гӕсгӕ ӕххӕст цӕуа, уый. Уый сӕраппондӕн 12 декабры 1995 азы конд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон прокуратурӕ. Фыццаг ӕфсӕддон прокурорӕй слӕууыд Ирыстоны номдзыд юристтӕй сӕ иу Гатыгкоты Петр. Кӕсы Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон прокуратурӕйӕн сӕвӕрдта сӕрмагонд бынджӕфхад. Нырма дӕр ныры кусджытӕ архайынц йӕ хъуыдытӕм ӕмӕ йӕ куыстмӕ гӕсгӕ. Уый фӕстӕ ӕфсӕддон прокуратурӕйы хӕстӕ ӕххӕст кодтой бирӕ курдиатджын юристтӕ дӕр, кӕцыты хсӕн ис Цхуырбаты Мурат, Пухаты Николай, Ӕрсойты Станислав, Джиоты Алексей, Гӕбысты Алан. Ныртӕккӕ та Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон прокуратурӕйы къухдариуӕг кӕны Сохъуырбаты Юрий, кӕцы йӕ куыст дӕр райдыдта ӕфсӕддон прокуратурӕйы уӕнгты фӕдагурӕгӕй. Ӕфсӕддон прокуратурӕйӕн куыст алыхатт дӕр бирӕ уыд ӕмӕ кусджытӕ сӕ хӕстӕ кӕддӕриддӕр иттӕг хорз ӕххӕст кодтой. Сӕ профессионализмы бӕрӕггӕнӕн та уый у, ӕмӕ тӕрхондонмӕ ӕрвыст хъуыддӕгтӕй иу дӕр растгӕнӕн тӕрхон нӕ райста. Ӕфсӕддон прокуратурӕмӕ ӕрбастӕныс 1995 азы мӕ хистӕр уыди Гатыгкоты. Петр Сардионович, мӕ ӕз бацыдтӕн фӕдагурӕгӕй, следователь, зӕгъгӕ. Стӕй рацыдтӕн централон аппаратмӕ генпрокуратурӕйӕ. Мӕ 2004 азы мын бахӕс кодтой, штаттӕ радтой военный прокуратурӕйӕн. Бахӕс кодтой, цӕмӕй скусӕм, кусын байдайӕм. Лӕппутӕ, молодой зонг лӕппутӕ ӕрбацыдысты, алкӕимӕ дӕр сӕ хицӕнӕй ныхас кодтон. Сӕ бон суыдзӕн, нӕ суыдзӕн, адӕймаг ныхасмӕ бамбарйа. Нын афтӕ ӕртымбыл и нӕхи къорд, ӕфсӕддон прокуратурӕйы. Нӕ куыстам, хаудысты нӕм нӕ Минобороны сӕрибар тыххӕн ирон батальон РЦО-Алания кӕцы ӕви нӕ куыстам, хъуыддӕгтӕ нӕм бирӕ уыд, уӕлдайдӕр уӕззау ракӕндтытӕ, уым лӕгмартӕ дӕр уыди, теракттӕ дзы уыди. Нӕ куыстам, нӕ бон куыд уыди, афтӕмӕй. Нын судӕй нын тӕрхондонӕй дӕр фӕстӕмӕ хъуыддаг дӕр здӕхт не рцыдис. Нӕ хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ раст никӕй скодтой ӕмӕ дзӕбӕх, дзӕбӕх сыл куыстой лӕппутӕ, цы хъуыддӕгтӕ ӕвзӕрстой, уыдоныл. Мӕнӕн афтӕ дисӕнтӕ дӕр нын дзӕбӕх уыдис. Дыууын фарӕстӕм мӕйы 2005 азы нӕ лӕппутӕ нын фондзӕй амардтой уӕртӕ Тамарашимӕ. Сразу фондз адӕймаг. Мӕ мах ныццыдыстӕм. В том числе Субаев Григорий Гурамович куртамӕ цаластой. Ӕрмӕст Кучиев Толикы раивӕрсти, ну, раластой йӕ цӕфӕй мӕстӕй фӕзиан. Хсӕв 3 сахатмӕ мӕ сӕ нӕ бауагътам, кӕрт кӕнын сӕ нӕ бауагътам. Ну, уыдонмӕ цалынмӕ Тбилисы ӕрцыдысты сӕхи судмедэксперттӕ, мах загътам, ма уавӕртӕ нӕй нӕхимӕ. Ну вот афтӕ куыддӕр сразу фондз адӕймаджы. Ӕфсӕддон прокуратурӕйы раздӕры кусӕг Къӕбысты Алан куыд дзуры йӕ мысинӕгты, афтӕ уӕззау ӕфсӕддон-политикон уавӕртӕ домдтой, цӕмӕй ӕххӕстӕй сӕ тыхтӕ сӕ куыстӕн радтаиккой. Сӕрбахъуыды рӕстӕджы прокуратурӕйы кусджытӕ къуыриты дӕргъы бинонты хъармдзинад нӕ зыдтой. Уавӕры зындзинад ӕмбаргӕйӕ Къӕбысты Алан ӕрдомдта, цӕмӕй ӕфсӕддон прокуратурӕйӕн ног куысты бынӕттӕ дих ӕрцӕуой ӕмӕ хъуыддаг ӕвӕстиатӕй арӕзт ӕрцыд. Уый фадат радта ӕфсӕддон прокуратурӕйӕн, цӕмӕй куыст эффективонӕй ӕххӕст цӕуа. Ӕфсӕддон прокуратурӕмӕ ӕрбацыдтӕн 2002 азы. Уӕд генералон прокурор уыдис куысты хсар тынг дзӕбӕх адӕймаг, куыд не то что адӕймаг, фӕлӕ куыд руководитель, ӕмбаргӕ, алцыдӕр, алкӕйдӕр тынг дзӕбӕх ӕмбӕрста, алкӕимӕ дӕр ныхас кодта, алкӕмӕ дӕр хъуыста. То есть афтӕ нӕй мӕ мӕнӕ дӕсӕ дӕр загътой, мӕнӕ афтӕ мӕнӕ устой вот кӕнӕ куыд журын афтӕ хъуамӕ уа. Байхъуыстаиттӕм, совет дӕр дын радтаид, мӕ дын куыд хуыздӕр, афтӕ дын саразын кодтаид дӕ хъуыддаг. Мӕ куыстӕн генералон прокуратурӕмӕ мӕн афтӕ ӕстӕккӕ домджы ӕфсӕддон прокуратурӕйы мӕ бынат нӕй, слестгӕнӕг бынӕттон ис. Навалдон уырдӕм босмӕдон, стӕй кӕд исты уайраттон дайтон рокӕнджынӕн ӕндӕр бынатмӕ. Фӕлӕ уыцы ӕфсӕддон прокуратурӕмӕ куы босыдтӕн, уӕд мӕн бафӕндыдис мӕхи рахизын ӕндӕр бынатмӕ, уый тыххӕй мӕ уыцы куыст бауарзтон. Мӕ сӕггӕ дӕр мӕн афтӕ тынг бирӕ хорз ӕмӕ бонтӕ мӕн ис. Ӕмӕ йӕ сӕрӕнбон бирӕ Сор Николайы фыртӕн уый тыххӕй кӕй нӕ бакодта ӕфсӕддон прокуратурӕмӕ. И фӕстӕ иунӕгӕй фӕкуыстон иу периоды, уый уыдис 2004-ӕм, 2004-ӕм аз. Йӕ сом афтӕ тыхст рӕстӕджыты прокурор дӕр мӕхӕдӕг уыдтӕн, слестгӕнӕг дӕр мӕхӕдӕг уыдтӕн, судтӕн дӕр мӕхӕдӕг сыдтӕн. Зыбыдтаджы иунӕгӕй куыстон йӕ рӕстӕджы. Мӕ цалдӕр хатты нӕ прокуратурӕйы хицауадмӕ бахатыдтӕн, цӕмӕй нын штаттӕ радтой мӕ адӕмы райсӕмӕ куыст фенчондӕр. Цалдӕр хатт сын загътон, фӕлӕ мын фӕхъыг кодтой, мӕ афтӕ баззадис ныхас. Стӕй мӕнӕн дӕр гӕнӕн нал уыди мӕ Уӕд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг уыди Кокойты Егор Джабейы фырт. Мӕ бахатыдтӕн, мӕ мын 5 минутмӕ мӕ хъуыддаг сарӕзта. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ ӕмӕ стӕй райдыдтам лӕппутӕ райстам, фӕфылдӕр стӕм нӕ коллектив, тынг дзӕбӕх коллектив нын уыдис, сӕ сӕрӕнбон бирӕ иуылдӕр кӕмӕндӕр. Иуылдӕр уыдысты мӕн афтӕ зӕрдийӕ сӕ фӕндыдис Ирыстонӕн балӕггад кӕнын. Мӕ куыст дӕр размӕ цыдис, мӕ нӕм иуылдӕр тӕхуды дӕр кодтой афтӕ именно нӕ коллективмӕ. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Ну, хъыгагӕн, хиуады рӕстӕджыты нӕ Хуссар форс сыхӕгтӕ нӕм ӕрбабырстой. 2004 азы тынг ӕдзух хабӕрттӕ уыди. 2010 азы та ноджы уӕззаудӕр хабӕрттӕ уыдис. Мӕ мах куыд ӕфсӕддон прокуратура афтӕ къорд ӕртымбыл кодтой, мӕ цӕнӕз афтӕ ссиан алӕмӕ присы къуылдыммӕ. Мӕ мемӕ кӕд исчи сӕуе, уӕд нӕй нӕ журын прикоз дӕр никӕмӕн кӕнын. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ мӕ форсмӕ ӕрбалӕудзысты, мӕ цыдысты ӕмӕ не фсӕддон лӕппуты сур сӕ форсмӕ балӕудзыстӕм. 2010 азы Хуссар Ирыл фӕдас куы скодта, ӕмбисӕхсӕв Цхинвалыл знаг нӕмыг куы нызгъӕлста, уӕд республикӕйы ӕфсӕддон прокурор уыд Джиоты Алексей. Августы хабӕрттӕ цард хӕсты фӕстӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайын ацы хабӕрттӕн ӕвдисӕн у Гас Ирыстон ӕмӕ Джиоты Алексей. Ӕвдӕм августы мах зыдтам мӕ кусджытимӕ куысты, куысты, куыст нын уыди хицауады бӕстыхайы. Нӕхъӕн бон уыдыстӕм уым, стӕй нӕм изӕры базыдтой мӕ загътой, рӕстӕг у изӕр, мӕ ӕртымбыл стӕм зӕронд агъуысты генералон прокуратурӕйы кӕсы зӕронд агъуыст, ӕртымбыл стӕм. Иууылдӕр нӕлгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ чидӕриддӕр куыста уыцы рӕстӕджы генералон прокуратурӕйы. Ӕмӕ райстам мигӕнӕнтӕ, махӕн сӕ фидар мигӕнӕнтӕ уыди, кӕстӕр хуындысты автомат, автоматтӕ, автомат Калашниковатӕ. Ӕмӕ уыдыстӕм уым. Изӕры, изӕры уже талынг уыди, уассахат уыди. Загъдӕуыд афтӕ, что Гуырдзыстоны президент Михаил Саакашвили разырдта телевидениемӕ, загъта, что хӕст нӕ уыдзӕни, хъуыддӕгтӕ аразыстӕм сабырдзинады тыххӕй договорты фӕрцы. Нӕ иу дӕр сабыр стӕм, фӕлӕ никуыдӕм ацыдыстӕм, нӕ ныпырх стӕм, баззадыстӕм уыцы ран. Даже иу рӕстӕджы пъадвалмӕ дӕр ныххызтыстӕм, пъадвалы дӕр уыдыстӕм, уынджы пъадвал ис. Фӕлӕ афтӕ иу дыууадӕсырдӕгыл тынг ӕхст байдыдта горӕт. Мӕ мах бамбӕрстам, что ӕстыр мигӕнӕнтӕй кӕй ӕхсынч, стыр снарядтӕй кӕй ӕхсынч. Ӕмӕ ма уже ӕмбӕрстам, мӕн афтӕ уыдис, мӕ ӕртӕккӕ сурых ссӕуы. Ӕмӕ уырдыгӕй мах рацыдыстӕм, ӕмӕ ма генералон прокуратура у зӕронд бӕстыхай, мӕ джы уыди тыхджинады лӕуыны тыххӕй, ӕдасдзинады тыххӕй рацыдыстӕм уырдыгӕй. Ӕмӕ цыдыстӕм, миротворецтӕ кӕм уыдысты, Аушероммӕ, уӕлӕ Привокзални площады. Уым фестӕм фонджырдӕгмӕ, фондз сахатмӕ. Фондз сахатыл уырдӕм дӕр ӕхсын байдыдтой уже стыр мигӕнӕнтӕй, градтӕй, гаубицатӕй. Ӕмӕ та уырдыгӕй дӕр ацыдыстӕм Привокзални площадмӕ. Привокзални площады бӕстыхӕйттӕ кӕм сты, сӕрӕнбӕсты бӕстыхӕйттӕ, ардӕм бацыдыстӕм. Ӕз хъуыды кӕнын фыццаг дыууӕ хӕсты дӕр. Мӕн куыннӕ уыди дзы фыццаг дыууӕ хӕсты дӕр. Фӕлӕ мохаттар ӕгъӕлдтон, что Гуырдзыстон офтӕ нӕ бакӕнджени, мӕнӕ хофтӕ нӕ сӕгъдынмӕ нӕ хъӕуджени, мӕнӕ стыр мигӕнӕнтӕ не хсджени. Фӕлӕ мох куы федтон, мӕнӕ гроттӕй ӕхсынчы, уымӕй зындӕр мосыкъомӕ у. Самолет дӕр фӕтахтысты иу-дӕс сахатыл. Мӕ мох афтӕ ӕгъӕлдтон, уырыссаг самолеттӕ сты. Мӕ уалынмӕ кӕсӕнмӕ бомбӕтӕ калынч. Мӕ базыдтам, что адон сты гуырдзиаг самолеттӕ, гуырдзиаг авиаци. Ӕмӕ зындӕр уыдон сыкъомӕ сӕрды мидӕг кӕсы. Нӕ адӕмы сӕгъды, нӕ сывӕллӕттӕн сӕгъды, нӕ бинонтӕн сӕгъды. Мӕ уыди тынг зын уыцы хъуыддаг. Уыди тынг ӕхсызгон, уымӕй ӕхсызгон дӕрзинӕдтӕ ма сыкъомӕ ахӕм хӕстыты фӕстӕ, ахӕм хъуыддӕгты фӕстӕ нӕ уырыс нын нӕ хӕдбардзинад банымадта. Мӕ сулӕфыди лӕг, уыди тынг ӕхсызгондзинад. Адӕм рацыдысты горӕтмӕ ӕмӕ ма кокостой суад сӕ хъӕрмӕ, сӕ шинжинадмӕ лӕгы зӕрдӕ дӕр уже афтӕ уыди мӕ шин кодтам иу дӕр. Мӕнӕ фервӕзтыстӕм, мӕнӕ абон стӕм. Республикӕ, абон стӕм хицӕн паддзахад. Прокуратурӕйы ныртӕккӕйы кусджытӕн бирӕтӕн ӕфсӕддон прокуратурӕ у сӕ профессионалон архайды райдиан. Ам сарӕзтой сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ куыд прокуратурӕйы органты кусджытӕ. Мӕхуыдтӕг ӕфсӕддон прокуратурӕйы рӕнхъытӕм ӕрбацыдтӕн 2004-ӕм азы мӕ хевӕдӕй райдыдтон мӕ фӕндаг прокуратурӕйы уӕнгты. Ӕз ӕфсӕддон прокуратурӕмӕ бацыдтӕн 2004-ӕм азы стажерӕй, фӕлӕ уӕддӕр ныридӕгӕн фӕдагурӕг куыст кодтам. Стӕй цалдӕр мӕйы фӕстӕ нысангонд ӕрцыдтӕн фӕдагурӕгӕй военный прокуратурӕйы. Уӕды рӕстӕджы ӕфсӕддон прокурор уыдис Ӕрсойты Станислав. Фӕнды мӕ йын бузныг зӕгъын уый тыххӕй мӕнӕн куыст фенын кодта, бацамыдта ӕмӕ йын нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдис алы хъуыддаг дӕр. Бӕлвырдӕй мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ военный прокуратурӕйы куыст рӕстӕджы цыдӕриддӕр базыдтон, уыдон мын абон ӕххуыс кӕнынц прокуроры куысты мидӕг. Ныртӕккӕ Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон прокуратурӕ дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕны йӕ хӕстӕ, цӕмӕй гӕрзифтонг тыхтӕ ӕмӕ ӕндӕр хӕстон арӕзтӕдты закъон ӕххӕст цӕуа, хъахъхъӕд цӕуой ӕфсӕддонты бартӕ, сӕрибардзинӕдтӕ ӕмӕ закъонон интерестӕ. Ардӕм кусынмӕ цӕуынц ног фӕлтӕртӕ, кӕцытӕ цӕттӕ сты сӕ раздзӕуджыты фӕдыл цӕуын, закъон хъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ куыст ӕрвылбон дӕр ӕххӕст кӕнын. Ӕппӕты фыццагӕй юридикон факультетмӕ куы бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, уӕд ӕй зыдтон, ацы хохыл кӕй фӕнддзӕнис дарддӕр кусын, уый. Ӕмӕ мӕнӕ практикӕ куы ссыдыстӕм ӕртыккаг курсы, уӕд нӕ генералон прокуратурӕмӕ рарвыстой практикӕмӕ. Ӕмӕ ӕвӕд бӕлвырдӕй бамбӕрстон, ам ма кӕй фӕнддзӕнис дарддӕр кусын, уый. Ӕмӕ ирӕн кусын ӕфсӕддон прокуратурӕйы ма мӕн тынг ӕхсызгон у, мӕ профессийы мын у тынг стыр къахсӕф. 30 азы чысыл нымӕц нӕу. 1995 азӕй абоны онг ӕфсӕддон прокуратурӕйы кусджытӕ кад ӕмӕ цытимӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕмӕ сын се мкусджытӕ та арфӕ кӕнынц, цӕмӕй кӕддӕриддӕр зӕрдӕрухс уой ӕмӕ бирӕ тыхтӕ сӕ ахсджиаг куысты. Сӕ бӕрӕгбоны сытӕн ӕфсӕддон прокуратурӕйы кусджытӕн мӕ фӕнды зӕгъын хорз хабӕрттӕ, хорз хъуыддӕгтӕ нысан кӕнӕт, сӕ стъолытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕт, мӕ размӕ ӕнтыстджынӕй сӕвӕт сӕ хабӕрттӕ. Фӕнды мӕ арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъын ӕфсӕддон прокуратурӕйы къордӕн сӕ хистӕр Цхуырбаты Юрийы номӕй ӕмӕ ма ветерантӕн дӕр ӕртын кӕй сӕххӕст и, уый сытӕн. Ныры военный прокуратурӕйы кусджытӕн фӕнды зӕгъын, цӕмӕй сӕхиуыл фылдӕр кусой, профессионалон литературӕ ӕрсой мӕ сӕ хистӕр коллегӕтимӕ фылдӕр кусой, хӕстӕ сын куыстдӕр босамонджысты мӕ сӕ фарсмӕ дӕр балӕуджыстӕн зын рӕстӕджы. Мӕ низинад сӕ куысты сын ӕнтыстытӕ цуа. Мӕ ног кусджытӕн та цӕмӕй тырной ног зонадмӕ, фылдӕр базоной, фылдӕр сахуыр кӕной ӕумӕ. Алкӕй хӕзар дӕр мӕ низинад шуэ хӕдбарзинад хъарм фицин хушавзӕгӕд. Алкӕмӕн дӕр мӕ фӕнды зӕгъын бузныг сӕ куысты тыххӕй. Ӕмӕ Джиманайры нозтӕккӕ се молодой курт кусы. Уыдонӕн та мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ сын цӕмӕй уа ӕнтыстытӕ сӕ куысты мидӕг. Ӕмӕ йӕ бамбарой ӕфсӕддон прокуратурӕйӕн йӕ ахастмӕ, йе гъдау ӕндӕрхуызон. Ӕфсӕддон прокуратурӕйы коллективӕн мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ сӕ разы цы хӕстӕ лӕууы, уыдон сын ӕнцонӕй ӕххӕст кӕной. Ӕвзонг кусджытӕн та мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ сын фадат уа сӕ зонындзинӕдтӕ равдисын сомбон ацы куысты. Абон йӕ сарӕзты ӕртынӕм азы бон Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон прокуратурӕ лӕууы ӕххӕст хӕстон рӕнхъыты. 1995 азы декабры гуырд фӕлварӕнтӕй рӕстӕгӕй ӕхсӕст закъонӕй гӕрзифтонг цӕттӕ у амӕй фӕстӕмӕ дӕр паддзахадон ӕмӕ рӕстдзинады ӕнӕфехӕлгӕ уарт уӕвынмӕ. Ацы юбилейон бон зӕрдиаг арфӕ кӕнӕм ӕппӕт сӕрмагонд скондӕн, ветерантӕн ӕмӕ ныры кусджытӕн сӕ удуӕлдай службӕйы тыххӕй ард бахӕрын ӕмӕ Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕныны хъуыддагыл ӕнӕивгӕ ӕнувыддзинады тыххӕй. Сӕ фӕстӕ ис сабыр, ӕрвылбоны сгуыхтдзинад, цалынмӕ уголовон хъуыддаджы фӕстаг томы фӕстаг стъӕлф ӕвӕрд не рцӕуы, уӕдмӕ хӕдзармӕ чи нӕ ацӕуы, ахӕм адӕм. Кадимӕ лӕггад кӕнӕм закъон ӕмӕ Ирыстонӕн.